pernah nge-tweet soal lu. Kenapa? Oh, jadi ini baru pengakuan dosa nih ya? Iya, belum pernah pengakuan dosa nih. Oke. Terus, pasti kalau dicari di Twitter ada tuh jejak digital. Apa sih gue bilang, kurang lebih gini. Jiwa humor Andrea Taulani sudah ada sejak dulu. Buktinya kita selalu tertawa mendengar lagu Sting. Wah, itu apa ya istilahnya tuh, kata-katanya bagus, tapi ternyata ada nada mengejek di situ ya. Tapi gua ada arti mengejek di situ ya. Gua mujin lu. Itu yang hebatnya Soleh tuh ya. Orang melihat seketika kayak bahasanya biasa, tapi ternyata di dalamnya ada maknanya. Pujian gua, Ji. Gua nge-tweet gara-gara waktu itu masih OVJ. Yeah. Anjir, ini lucu banget si Andre itu. Terus makanya gua kata, lucu juga kan kalau kita dengar lagu Stinky pengen ketawa. Kenapa pengen ketawa? Jelek. Soalnya kan gua udah bukan Stinky. Apalah? Ulangi lah. Apalah? Ini anak Stinky nonton nggak?